Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu saat kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui cairan ataupun udara, dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk atau bersin. Segeralah untuk cuci tangan di air yang mengalir menggunakan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarangan tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar.